Avel fainga malo. E tasi te si merelua piliona le italaf. Tato atu loa, whawasenga, e whianga ya muripola sa minsta o tu per teimina. Se lau miliona e to tongi e italaf. Ma tau te lei vai le si tu waisa, manu I tu pulanga ia mai o e ko ia mele. Nā me la fifi e ka meki lau ke lei loa ka kokain. Fai tato teim. Tau senga iler tai se lau miliona e tongi e italaf. E o mai leso, to e fitu se lau miliona le mele toi. Mai ile tasi ma le lua piliona. Ma pau hui ai fesiri le minsta tu pera. Si au mai se fa maunga sa o mea I e tere ai talafu sa I ai tongo mai o ian. Langa ese for gala la sa fai pechesa. Lea, saulo I lunga fa la uloa, le craftlander iai, fa afectai le di. Le rin fai pese lea te pese nei. O ai le fai nei lea, o ai le fai nei lea. Lona winga, e te mana o toi foi sa mopa I le Mumu re craft. O le winga na o besi. Deka kuwa kala ngoi fai mera. Le fai mai, se la waso, ona tupule o mea I au mai umare kola mea umafape na. Tolu masina le na. A fai tupule na mea, o le are me maua I le isi iwa masina. O le lau ki o le pea umar kokola.